faisabajak hingkai tabo hingkai je babu borok tini hospital thangna bagui faijak tabo train station o hingkai hospital thangna bagui tabo phailajak tabo hospital thangnai GB hospital jora thangnai hinui faijak chungbo borok no logi rinai hing faijak train station o tabo mono train station o tabo naisingnai tongo train thangna bagui faijak hingkai hospital GB jora phungthangnai hinai phailajak tabok hingkai chung bowai bagui baksa mane station jora malainani hing phailajak tabok. Sunu babu tiripura bo mokol bemar hamia mokol cancer manjagui asuk din bisana kulai tongmani hingkai chung borokno kok ri phaijak chung je masa ni rang khojak khungni khai bono khangui rinani hingkai chung finally bono khangui rikha hingkai rang khangui rimani 8,002 taka kulaio hingkai obo baito mokol operation khaina bagui kaya hingkai borok GB hospital jora phano thangnani hinui phai sabajak monu station o hingkai chung finally borok bai malainani hinui phaijak borok bai hingkai dakhorok bukhrok norok to mane bagui borok bo asuk jora phano GB hospital jora thangnani hinui phai sabajak hingkai bini para ongkha sisiring chora barindoro ja para hingkai norok borok no thangui naimano hingkai borok tabuk thangna bagui phailajak hingkai norok borok no nungo chobani hingkai chobai mano hingkai borok tabuk GB hospital o thangna bagui phaijak hingkai tabuk train phai sabaika nan train naisingui tongmani tabuk hingkai finally train phai sabaika tabuk train karana naitongo tabuk train kai thangchinai naitongdi tinini update hingkai obono norokni bagui borok hospital o thangka borok hospital thangmani update tini obono norok mane bagui na borok tini asuk jora phano thangai mano. Tabo hingkai chung nogo thangchinai hingkai longsuno mono train station jora rohna bagui phaimani cha hingkai borok.